Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hamid Busiri sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Khosen, ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Ahsan Jamal, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Said, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Haji Thohir, èngghi? Sohibud Da'wah. Haji Thohir, lerres? Èngghi, Ustadz Thohir beserta seluruh jajaran keluarga, bân sadhâjâ jam'iyah Raudhatul Muta'allimin sè hadir, baik lakè' otabhi binè', tor jhughân dâri dzurriyah Bhuju' Ranti sè kasempadhân mangkèn èrokadhi, èngghi. Alhamdulillah, kaulâ ajunan bisa hadir dâ' ka makam, dâ' ka kobhurân, sekaligus bisa ngènga'è abâ', jhâ' bahwa kaulâ bân sampèyan bhâkal abâli jhughân. Manossa nèka, omor nèka la ètantowaghi kabbhi. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon la kadhung dâpa'a ka ajhâl nèka, ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Kantor kadhâng orèng bâdâ sakè' sara majhâdhi', ponakanna ngoca', "Ghibâ molè bhâi, kopèngnga la kerker." Arapa mon kopèngnga kerker, Bu? Mon sè loros jhubâ' nè kopèng bettès, Bu, kènggi. Can dhibi' polana kopèngnga kèro' la ta' kèra odi' matè. Èghibâ molè. Dâpa' ka roma sè matè bânnè sè kerker kopèngnga, sè ngoca'. Dhâddhi patè nèka ta' nèng ngrembhâghi, lo' bisa, ta' nèng tebbhâk, bân ta' nèng èkabâlâ bi' manossa. Èngghi napa èngghi? Tiga hari yang lalu dari Cengkareng ada salah satu pesawat namanya Sriwijaya. Dari Cengkareng menuju Pontianak, terbang sekitar 6 menit, ongghâ take off. Zuu. Ternyata 6 menit terbang, hilang kontak. Bapa' ngoca', "Eh, bâ' è dimma kontak kami èlang?" Sè maksud hilang kontak nèka ta' bisa dihubungi. Pesawat nèka ghâgghâr, langkong sekitar 56 manusia di dalamnya ancor atal-talan è tengnga tasè'. Mon la dâpa' ka bâjâna, bânnè sakè' rè, Bu. Mangkana ca'èpon ulama, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' orèng matè tadâ' marghâna. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' osa adhântè' sakè' matè. "Wa kam min alilin asa hinam minad dahr." Bânnya' rèng sakè' sara èdhântè'-èdhântè' ta' ghellem matè. Torot jhâ' cekkel ghi. Lah, yang jelas ketika manusia itu ada di perut ibunya, Rasulullah menyatakan, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah, thumma kana 'alaqatan mithla dzalik, thumma yakunu mudghatan mithla dzalik, fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqi wa ajalihi, syaqiyyun aw sa'id." Manossa nèka bâdâ ètabung rèng seppo binè', mon la samporna 4 bulân, pas ètèyopi nyabâ. Kapan ètèyopi nyabâ? Pas odi'. Odi' ta' odi', Bu? Memang tu odi'. Aduh. Mon ta' ghuli, Bu? Ini ghuli, Bu? Odi' polè. Asakola kamma sampèyan? La kehidupan pertama kali empat kandungan di dalam perut ibu, nèka Allah makon malaèkat, "Malaèkat, tolès empa' takdirra manossa sè bâdâ è lem tabu'." Yang pertama, bi katbir rizki, tolès rizkina. Kaulâ ajunan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizki nèka amolaè dâri dâlem tabu' la ètantowaghi. Ta' osa kèng satatangghâ'ân, satarètanan rizkina ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Ta' osa kèr-pèkkèran èngghi. Tapè kassè mè' soghi, yâ tinggal jhâ' bâkè soghi matè. Tapè kaulâ malarat jhâ' abhâjâng ètto' tinggal. Orèng nèka makè malarat ta' kèra kala rizkina, kala nèka nyabâna. Orèng è Jhâbâ pas ngoca', è Jhâbâ nèka ta' mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan. Alhamdulillah, è Bulu'uran ta' osa saarè, sabulân ta' alako, pagghun ngakan. Pala ta' andi' sè ètana'a, ta' andi' sakalè, ngalèlèng ka tatangghâ. Jhâ' molè mon ta' tènggâl bâri' ngakan. Lo' bisa, manossa nèka mon rizki nèka ta' bisa, Bu. Rizki nèka okorna Ghustè Allah. Orèng rizki nèka bânnè èokor dâri lako. Orèng makè lakona padâ, rizki nèka ta' padâ. È jârèya jhuwâl satè hasèl, kaulâ bân sampèyan pas jhuwâl satè kèya. È jârèya mellè sapè, kaulâ bân sampèyan sè ajhuwâl satè nèka ajhuwâl sapè. Èngghi napa èngghi? Lako padâ, kèng rizki nèka ta' La cuman, sakèng dâri adilla Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng terro soghi nèko ta' kèng sèttong, terro bhunga, adâ' èngghi? La ternyata bi' Allah makè rizki nèka ta' padâ, bhunga nèka padâ, Pak. Sè nèka bâlina polè. Anapa kaulâ bân sampèyan ghi' terro soghi? Sèttong tojjhuna, terro bhunga'a. Ternyata sakèng dâri adilla Allah, manossa nèka makè rizkina ta' padâ, bhunga padâ èberri' padâ. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka polana pas malarat, bhunten padâ bhunga, entar ka kanto bhâi bisa aghellâ' sampèyan. Sè soghi belum tentu bisa aghellâ' mangkèn, Ka'. Èngghi napa èngghi? Tinggal makè ta' andi' dhunnya, sè penting sennengnga padâ. Jhâ' makè andi' bherrâs 80 sak sè èkakan pagghun sapèrèng. Pèkkèr, pèkkèr, pèkkèr. Napa bhidhâna soghi bân mèskèn? Dâ' bhidhâna. Masa' polana soghi, abâ? Engko' jhâ' soghi, mon ta' tello sak ta' ngakan. Bânnè manossa ap-sa'ap rè, bâi. Lha, mon nyama manossa padâ, pasoghi'i sampèyan, pabânnya'è bherrâssa, sapèrèng sè èjhâ'ân. Pamèskènè sampèyan, padâ sapèrèng. Pabânnya'è kalambhina, Bu, sèttong sè èrampè sè èangghuy. Polana soghi pas èrampè bâllu'. Soghi sampèyan ngobângè kasor, sè malarat tèdung ka sangghâr, kapan ngèdhâ, padâ amèmpè. Polana ka sangghâr pas ta' amèmpè, ghâlluwân sè ka sangghâr sè amèmpè. Kapan ngèdhâ, padâ ta' tao apa tèdung ka sangghâr apa ka kasor. Kapan akemmè sossa'an sè ka kasor. Sè ka sangghâr ta' rèpot, èngghi napa èngghi? Adâ' bhidhâna manossa nèka, Ka'. Soghi mèskèn dâ' bhidhâna. Kèng sè laèn nèka napso kaulâ bân sampèyan, kodhu cong-nya'-bânnya'an èlong-polong kabbhi, kakakan ta' kakakan, matè ta' èghibâ. Ta' karè lessona, èngghi napa èngghi? Andi' kalambhi pas ètampè sè bâ-bâ, jhâ' kodhu kèng sadheka'aghi, ta' èangghuy dhibi' èman. Ta' sempat ngangghuy matè, dhulan. Ta' man-toman sakalè. Rèng Bhângkalan, rèng Bhângkalan, Bu. Rèng Compo'. Bânnè sampèyan, bânnè sampèyan, orèng. Yâ, mon sampèyan orèng, padâ. Sanèka napso, tamaso' sè neggu' mik nèka, terro kadhâng korang bânnya', korang bânnya'. Padahal ta' èkakan kabbhi nèka. Kèng napso nèka, lho. Lah, sakèng dâri adilla Allah, manossa nèka arebbhu' terro dhunnya ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor, ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-pol kabbhi sè alako. Ternyata, bi' Allah kasennengngan padâ èparèngè, sè soghi èberri' senneng, sè malarat èberri'. Mala bhunga'an rèng malarat nèka lekkas bhunga, èngghi napa èngghi? Orèng soghi nèka malarat bhungana. Orèng soghi nèka èparèngè obâng 100.000, ta' bhunga. Mon ghulâ bân sampèyan ta' osa 100, tatangghâ amokoddhâman, èonjhâng hadir. Bâdâ mokoddhâman Qur'an hataman, pas èberri' amplop, aghâr sè molèya. Dâpa' ka roma èlèng-alèng tadâ' orèng panè bukka', bârâmpa essèna? 5.000. Ghâjâ' bân bhunga 5.000, Bu. Tèghâ èciom, alhamdulillah. Ollè 5.000, arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi' ollè cahaya èko. Ko' ta' nèng 5.000 bhungana luar biasa, sè soghi 100 tadâ' arghâna. Èghâbây napa obâng 100 mon ta' mabhunga? Ghi' arghâ'ân 5.000 mon mabhunga ka ghulâ bân sampèyan. Kèng karo toro' kajhâng ka napso nèka anu 100 makè sè mabhunga 5.000. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi sè budhu nèka bânnè urusan soghi mèskèn, urusan teppa' napa bhunten ghulâ bân sampèyan nyabâ' napso è atè nèka. Ghulâ bân sampèyan mon odi' nèka bânnè karo èghibâ napso, ka' ètèng-bâtèngngaghi. Èkalantang, èngghi napa èngghi? Toro' kajhâng tanas. Salandu'ân marghâ tamonan sè èpalpal, pan orèngnga tadâ'. Padahal kapan matè ta' èghibâ nèka. Bân makè la èpanjhâ ta' kèra ollè sasang lèghâ nèka karo salandu'ân. Mè' penting sè ngallè, mè' penting sè èpalpal, napso sè cè' rajâna, kan? Mangkana mon ta' kalèro, manossa bân hèwan sara'an manossa. Ketthang mon nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan ketthang buru. Kèng mon teppa' terrèng Bhângkalan, sè massa' èkakan è tempat, sè matta' èpèngkol è karbèt. Nèka napsona manossa. Èkal-akal ghulâ bân sampèyan. Èlong-polong kabbhi, ta' kadhâ'âr. Belum tentu dhâddhi jhâlân salamet. Torè, bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, kèng jhâ' sampè' loppa jhâ' bâdâ akhèrat. Kabbhi bhâkal èbitong, tadâ' parkara sè lopot dâri bitongan Allah. Bhâkal abâli nga' è bunda jhâ' kasaka. Kobhurân, mangkana sampèyan nèngalè ka kobhurân sampèyan abâs, ini mangko è bun lao', è bunda jhâ' ghulâ. Kèng jhâ' torè tako' bâdâ sè aghâlân rowa mangkat kadâ'. Kèng ma' lè abâ' nèka bâdâ jhât-tengnga ka' matè, napso matè, jhâ' ta' santa', ma. إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين. Manossa, mon ghi' odi' kaulâ ajunan alako dhusa ngalèng dâri manossa, ngèco' lanas, ngèco' pao, lèng-jhellingan tako' ètemmo orèng. Kèng ketika matè, haram bâgi sèttonga dhusana, adâ' sè èdina è bulu buran, adâ' sè èdina è kalampenang, kabbhi èghibâ ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èjâwâbbhâghina ka Allah ketika kaulâ ajunan ngadhep ka Allah? Tadâ' parkara sè bisa ngalèng dâri Allah Subhanahu. Mon ghi' odi' kaulâ bân sampèyan ju-kejjungan, jung-bânnya'an, bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, Ka'. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Kaulâ pidato sanèka bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, kèng jhâ' loppa ka akhèrat. Polana kaulâ pidato sanèka, pas motor tasbih ta' ambu sampèyan. Enjâ' mattowana ngoca', "Motor tasbihna, Cong, pan lapar, kella tasbihna, Cong." Mon ta' terros serrèng kaulâ tasbih rè' narèng, Ji. Alako, Ka', pasoghi sampèyan. Kèng sènga' jhâ' kaloppaè. Bâdâ akhèrat sè ngambâ' kaulâ ajunan. È adâ' kaulâ ajunan bhâkal bâdâ musibah rajâ mon kaulâ ajunan nèka ta' abâli ka Allah, ta' èpasaè ketika bâdâ è dhunnya. Mandhâr bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr ya Allah kaulâ ajunan èpadhâddhiyâ orèng samporna dhunnya akhèrat. Amin. Dan kaulâ è man-ka'dimman serrèng ngabâlâ. Manossa nèka bânnè ghân bânnya' dhunnyana, tapè ghân ka'dimma sè bânnya' rejhekkèna. Rèng bul-buran nèka dhunnya ta' andi', kèng rejhekkèna samporna. Talambâ kanto, wi. Orèng talambâ nèka bânnè kèng soghi, kèng rejhekkèna bi' Allah samporna. Amin, Allahumma. Orèng è Jakarta andi' pabrik, andi' hotel, pèssèna miliaran. Èteppanè panyakèt komplikasi, ko' sapè ta' bisa, ko' embi' nyegghâ, ètè lo' bisa, kacang ta' bisa. Orèng bul-buran, bul-buran, talambâ. Orèng talambâ, ta' andi' pabrik, ta' andi' pèssè, kèng napa sè lo' maso'a, Ka'? Èangka'è ko' sapè, karo pèrèng sè ta' duwâng. Èangka'è ko' ajâm, èkèl-kèl èkèkèdhi. Tolangnga kapan èbuwâng, kocèng ta' endâ' bersè ghâllu. Èangka'è ko' satè, bânnè karo satèna sè èkakan. Makè palappana pas èyellap bân nasè'. Pèrèngnga pas ètodhong langsung èbâ' ka lomari nyambu marè èkoraè. Sakèng dâri bersèna, tekka hajhât ta' tekka hajhât. Ta' andi' pèssè, Ka', kèng rejhekkè maso' kabbhi, èngghi napa èngghi? Orèng sè ghi-soghi ka sè sèng malem mon meddhem kol 9, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 2 ta' marè. Kaulâ bân sampèyan ta' osa kèng pas sampè' Isya, maghrib adhikiran ta' marè la aongghu bâllu kalè, dè. Pacè' sarana, jhâ' entar ka Raudhatul Muta'allimin ngejjhep. Terros jhâ' jâgâ, Ka', terros. Jhâ' kodhu kèng è roma, ngajhi ngejjhep. Anapa maksodda? Sennang. Atè nèka tennang, atè nèka samporna. Èngghi napa èngghi? Ta' andi' pèssè kèng tennang, sè andi' pèssè ta' ngejjhep. Ternyata pèssè ta' bisa mellè ngejjhep. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè kèng ngejjhep, to. Syukuri, Bu. Mangkèn nèka bânnya' penyakit ta' bisa ngejjhep nèka bânnya'. Alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan ta' osa atamba, ta' osa aghibâ ka dokter. Ajum'at ngejjhep. Kaulâ ghellâ' lèbât è pasar Rampènang, juwâl rambutan, ngejjhep. Kaulâ mèkkèr, èngghi pasar Rampènang rèng ajunan è Merdeka, sè ngejjhep kabbhi, ka' ètoro' rambutan. Nah, ka'. Kaulâ mèkkèr, "Ya Allah, sè èlong-polong pèssè 5.000, kèng makè 5.000 tennang luar biasa." Jhâ' è pasar ngejjhep, Bu. Nèka berarti dhunnyana dhidhi' kèng bi' Allah èberri' katennangan sè bânnya'. Tor kadhâng orèng pèssèna jutaan kèng tèdungnga ta' bisa, Ka'. Na'-kana' aghâjâ' èghighiri kabbhi polana ta' ngejjhep. Kaulâ bân sampèyan è pasar ngejjhep, mobil lèbât, orèng lar-kalir ngejjhep. Nèka adil Allah. Rezeki kaulâ bân sampèyan ètakèr, kèng kabhungaan bân katennangan bi' Allah padâ èberri'. Bânnè karo ka rèng soghi, makè ka rèng malarat padâ èpatennang. Tinggal jhâ' arebbhu' dhunnya, arebbhu' tennang saos bân arebbhu' bhunga. Orèng sè terro soghi kèng terro bhunga. Kaulâ bân sampèyan anapa makè ta' soghi jhâ' la bhunga? Èngghi napa èngghi? Tennang ta' kèr-pèkkèran, neng-enneng bân keluarga, Raudhatul Muta'allimin entar to, tekka kèng otang, ongkos otang dina. Makè ta' andi' mobil, nompa' mobil bân arè, karo majâr 10.000, ta' osa ngessaè, ta' osa mellè bensin, ta' osa nyetir. Tarèma mangkat dâpa' polè, ka bengkona polè, èngghi. Salèkèng mangkat èghibâ molèna cècèr, ya ngojek. Kaulâ sè molè ambu molè cècèr, Bu, Bu, enjâ' dâ' emma rombongan demi dinaka. Pola kèng majâr nèng 5.000 molè lèma ta' èghibâ sampèyan. Mandhâr bi' Allah padâ dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Manossa ketika bâdâ è tabung embu' omor 4 bulân, mangkana nèka ca'èpon ulama èpakon maosaghi surah Yusuf. Ma'lè mon lakè' ghântheng-ghânthengnga padâ bân Nabi Yusuf. Aslina orèng palèng ghântheng nèka Nabi Muhammad. Kèng Nabi Yusuf nèka ghânthengnga kèra jhâdhi. Mon Nabi Muhammad, lo'na kèra jhâdhi. Kèng ta' toman kala, mon apolong bân orèng pandhâ', rènjhângan dhiddhi'. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokokna padâ tao ghulâ persis. Ghellâ'. Ghulâ nèka mon teppa' bân orèng pandhâ', ghulâ karo pandhâ'ân dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', jhubâ'ân dhiddhi'. Dibacakan surah Yusuf, dibacakan surah Muhammad. Anapa mè' èmaosaghi surah Muhammad? Ma'lè akhlakka bhâghussa padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka napa-napa polè ka orèng, ka hèwan nèka lo' toman masakè'. Kocèng tèdung ka surbanna. Kanjeng Nabi asholat, lo' èjâgâi kocèngnga. Surbanna pas ètogel sè bâ'-duwâ', saparona pagghun katèdungè kocèng, saparona ghibâ asholat. Coba rèng talambâ. Abhâjângnga dhuhur, dhuhur para' tadâ'â. Sajâdâ andi' sèttong, kapan abhâjângnga pas kocèng empa' tèdung kabbhi. Èbâdâ remma kèra-kèra. Mè' padâ bân rèng Bhângkalan sampèyan, Bu. Abu Hurairah nèka ngobu kocèng 1000, Ka'. Iyâ, saadâ' nèka kocèng, èkanto kocèng, èkanto kocèng. Sampè' kalèpa Abu Hurairah, marghâ sè èkakana tadâ' èbâghi ka kocèng. Rèng talambâ, ta' osa 1000. Andi' kocèng sèttong, abu empa', pas ènyarè ghisa. Pas èrobuwâng ka tèmorra ghâlâdhâk Karang Durin, ro. Dâpa' dessa pas ètotta', marè ètotta' pas dhuli molè, molè. Dâpa' ka bengkona pas ghâlluwân kocèng sè abâli. Imam Ghazali, Bu, Imam Ghazali nolès kètab, ècelluppaghi tolès, celluppaghi tolès, ècelluppaghi pas bâdâ lala' ngènom, ambu tako' lala' nèka ngejjhit. Teppa' rèng talambâ pan bâdâ lala', pas ènyarè'aghi perkat cap gajah. Pas èsabâ' èampèr, adâ' atompo'an lala' matè kabbhi. Bhunten, ta' ponapa, sè pentèng jhâ' sèksa ghi. Sè ta' ollè nèka mon sèksa, kapan cekka' pas èkala' pas èdudu bâng-bângnga. Adârâ' na'. Nèka sè ta' ollè, kor jhâ' sèksa malah patèna patè. Kèng mon bisa, Makhluk Allah nèka bâdâ terro odi'â. Mon sampèyan lèbât asapèdaan ro' jhâlân marè jhân-ojhânan, pas bâdâ kata'. Nèka mon kata'an nèka bâdâ è tengnga embong, mon jhâlân lega nyèmpang sampèyan. Pas èpaloros nga'-tengnga lèma. Ceddet, ngebbas, cong. Mè' pola kalabân ajâgâ nyabâna kata' kaulâ ajunan salamet, Allahumma. Dibacakan surah Yusuf, ma'lè pottra kaulâ ajunan ghântengnga padâ bân Nabi Yusuf. Èmaossaghi surah Muhammad, ma'lè akhlakka padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Èmaossaghi surah Maryam, mon binè' ma'lè padâ bân Siti Maryam, bân ma'lè padâ bân rèng binè' sè hadir mangkèn. Ghâjâ' bân arè ngajhi tho'. Mandhâr bi' Allah èpa istiqomah sampèyan. Mon kè' lakè' nèka kan lo' patè bânnya' lako. Mon nèka kan èdhing masèghi nyoso'na ana', mangana. Mon kè' lakè' bhunten karo kèng lakona la sara. Mon bu'-embu' nèka, bu'-embu' nèka lakona ghân dhidhi'ân kèng ta' rè-marè, ta' ènggi, Bu? Lakar neng è roma, lakar ta' kalowaran, lakona lakar dhi'-dhiddhi', kèng ta' rè-marè. Mangkana ketika Abi Dzarrin èghighiri bi' orèng binè', pas alapor ka Sayyidina Umar, bi' Sayyidina Umar èkabâlâ, "Jhâ' labân Aba Dzarrin, rèng binè' mon ghighir jhâ' torot, rèng binè' jhâ' lakona ta' ambu sakalè, rèng binè' jhâ' lakona amolaè jhâgâna tèdung sampè' tèdung polè ala kotthok, tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè." Sapora, sapora, temmo binè' sè ta' alakowan temmona tèdung ènggi. Pas ghi' sempat ngajhi ka' kanto sampèyan, Bu. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor sampèyan. Mandhâr bisa ngajhi tho'. Mandhâr ta' sa'-pèsa'a dhâri Raudhatul Muta'allimin. Sehingga bânnè karo è dhunnya sè bhunga, tapè sampè' ka akhèrat sampèyan maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ketika bâdâ è lem tabu', omor 4 bulân ètolès, yang pertama, bi katbir rizki. Rizkina ètolès kaulâ ajunan. Wa ajalihi, omorra ètolès. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka omorra nèka la bâdâ bâng-sèbâng tolèsanna. Kèng bâdâ ca'èpon ulama parkara sè bisa malanjhâng dâ' ka omor, omor nèka bi' Allah bisa èpalanjhângan kalabân cara sodako. Mangkana kaulâ bân sampèyan, mon andi' dhunnya ghân dhi'-dhiddhi' sodakowaghi. Jhâ' nya'-bânnya'. Andi' 1000, bâdâ malaman, enga' è lowar, ontallaghi, ontallaghi, ontallaghi. Andi' 1000, bâghi ta' napa. Mon ta' èman, mon karèna bânnya'. Andi' 1000 kabbhina, Bu, jhâ' bâghi, tako' ta' neggu' sakalè. Aponapa sabâb? Sè partama, sodako nèka nolak bâlâ. Ajhângnga sampèyan ètakdir tapakpak, mon asodako, tapakpakka nèka buru. Sè nomer duwâ', sodako nèka èghântè'è lebbi bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya nèka mon èsadhâkaaghi, ta' kèra sajân korang, tapè jân atamba, jân atamba, jân atamba. Mangkèn Kè Tohir nè, bânnya' biaya sè èpakalowar dhâri sadhâjâ kaparlowan mangkèn, ta' kèra jân tadâ' dhunnyana, jân ètambâi bi' Allah. Sampèyan hadir ka kanto, bân arè makalowar ongkossa mobil, lèn jhâlân Allah, maka sampèyan pola jân malarat. Bhunten, nemmo bhâi jhâlân bi' Allah. Èngghi napa èngghi? Ta' kèra kala ongkossa manossa nèka sè kala nèka omorra, bi'. La bâdâ bhâi jhâlân, mangkana molè jhâlân kabhâghusân kaulâ ajunan mon bisa torè sadhâkaaghi. Pola asura'an ghu'-lagghu' mangghi jâtèm, aberri' ka jâtèm. Pa'-bapa' nè, mon andi' pèssè, long-molong bâgi mangkèn bâdâ jâtèm, cèr-cèrraghi. Jhâ' dhârèng compo', salama jâtèm ta' aberri' karo ngosar cèthak, pas ghi' tanya'aghi, "Embu' marè alakè, na', yâ?" Anjing, sala. Sala ta' aberri', pas marè embu', oh, iyâ. È Bhângkalan, è Bhângkalan, Bu. È Bhângkalan. Ngghi. Mon è Talambhu kan bâlâmbâ sè anu, anu, kan. Èngghi Allah mandhâr bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bi katbir rizki, sè partama ètolès rizkina. Wa ajalihi, ètolès omorra, lanjhâng omor napa bhunten, sampè' seppo napa bhunten. Ghi' lem tabu' kaulâ ajunan ampon ètolès. Ta' osa kèr-pèkkèran mas'ala sèdhâ. Kaulâ bân sampèyan nèka sè sossa bânnè mas'ala sèdhâ, tapè ma ba'dal maut, marèna sèdhâ kaulâ bân sampèyan salamet napa bhunten. Mon mas'ala sèdhâ nèka ta' osa pèkkèr. Matè nèka sunnatul hayah. Setiap sè odi' nèka pastè matè. Jangankan manossa sè anyabâ, napa'a bhâi mon marè odi', pastè matè makè ta' anyabâ. Sè aghellâ', Bu. Oh, pajhât pènter rèya. Sè maksodda bukan guru mis. Mèkkèr napa sampèyan? Jangankan sè anyabâ, makè ta' anyabâ, mon marè odi' pastè. Iyâ, bukan ghedhâng apa jhughân ta' anyabâ, la. Cè' terro kadhâng ghulâ bân sampèyan nèka rèpot, mon èkandhâi matè sossa. Padahal sè lebbi sossa nèka mon ta' matè. Sampèyan mon ta' èpamatè ghellem. Mon ta' sèdhâ sampèyan kasokan, Bu. Napa èkalako? Omor 140. Panèngal rabun. Ngakan apa ajâm ghighi tadâ'. Alako tanang la ngetter. Abinèya la ta' bisa. Kerso. Yâ ker-ker jâ ta' maso'. Napa èkalako? Tinggal bânnè urusan odi' bân matè. Mandhâr andi'â sabu kaulâ ajunan sèdhâ husnul khotimah. Allahumma. Allahumma. Manossa mon la husnul khotimah nèka, kaulâ bân ajunan pabânnya'è dusana, pabânnya'è kakalèrowanna, kèng mon iman cekka' ketika sèdhâ, ghi' bâdâ arebbhân kaulâ ajunan maso' sowarghâ. Amin. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, manossa nèka ta' ollè andi' parasaan jhubâ' ka orèng laèn, ta' ollè. Abâ' jhubâ'âghi orèng laèn, ta' ollè. Kodhu andi' pangangghebhân bhâghus. Mon bâdâ na'-kana' ngodâ ngatèla' rèng seppo, rèng ngodâ nèka kodhu mèkkèr, "Rèng towa rè bhâghusân bi' engko'. Mè' bisa, Lè'?" "Iyâ, karna sè abhâjâng ghâlluwân bân engko', jâ." Orèng towa nemmo na'-kana' ngodâ, rèng towa ngoca', "Na'-kana' ngodâ, jâ, bhâghusân bân engko'." "Mè' ètemmo, Ka'?" "Iyâ, Lè'. Jhâ' rèngan sè ama'siyat jhâjhâ'ân jiyâ, jâ." Ajâ lambâ' ghi' ramè ra, engko' lampo asli bengkong. Mon bâdâ kèyaè ngatèla' orèng tanè, kèyaè adhâbu, "Rèng tanè jâ bhâghusân bi' engko'." Ma' ètemmo. Iyâ, jhâ' rèng tanè jâ alako dhusa adâ' èlmona. Dhâddhi, mèka alako dhusa, dhusana belum tentu ètolès bi' Allah. Engko' rè la kèyaè, la tao jhâ' dhusa, pagghun ampo ngatèla'an lontong bânnya' ghâllu bherrâs. Kan mangkèn bâdâ celana legging, ro. Celana ketat. Dhâddhi, mon sè ngangghuy bakso palempo, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs. Aleddhu' ka èrèng, aleddhu' ka attas. Ghulâ è Bhângkalan toman sakalèyan sepedaan, pas bâdâ sepeda nyalèp è èrèng. Pandâ pa' tadâ' ghulâ nèko ta' pas rèng binè' sè aghunjing. Kalambhina ketat ka attas, calanana ketat ka bâbâ, sè lebbhurrâ pas juddul kalowar. Ghulâ sepedaan bâdâ è budina pas rèpot, dâ' emma' engko' rè ca'na ghulâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem, èkennèng tabrak bengkong. Èkèr-pèkkèr pola jhâ' nyalèp, pèka adâ' nyoro wèdâ, èpèkkèr polè èman karè bâdâ. Yang ku ta' lebur bi' sampèyan, Bu. Sehingga kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ètakdirraghi sadhâjâ molaè dâri dâlem kandungan. Sè nomer tello' bân sè nomer empa', syaqiyyun aw sa'id. Baik kaulâ ajunan ètakdir dhâddhi orèng bhâjjhrâ, ètakdir dhâddhi orèng calaka', amolaè dâri kandungan kaulâ ajunan ampon ètolès sareng Allah Subhanahu. Mangkana sèra saos, mon la kandungan 4 bulân, kabâlâng sè lakè', Ka', maca'aghi surah Maryam, maca'aghi surah Yusuf, maca'aghi surah Muhammad. Èmaca'aghi surah Maryam, mon binè' ma'lè padâ bân Siti Maryam. Èmaca'aghi surah Yusuf, ma'lè zahir bâdânna ghântheng luar biasa. Èmaca'aghi surah Muhammad, ma'lè akhlakka padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Omor 4 bulân salameddhân untuk ana'. Omor 7 bulân, kabâlâ polè ka sè lakè', "Ka', 7 bulân, Ka', arapa, Lè'? Salameddhi polè." "Arapa salameddhâ, Lè'?" "Para' rembi'â, Ka'." "Lha ghi' nona juwa, aju salameddhâ ana'. Sè 7 bulân rèya." "Sè 7 bulân rèya, Ka', salameddhân ghâmpang rembi', dhâddhi salameddhi sè rembi' ma'lè ghâmpang." "Oh, para' kalowara, Lè'?" "Èngghi, Ka'." "Oh, iyâ, mon para' kalowara, ènte' lan-jhâlânna ghi' èlegghâ'na ghâllu, Lè'." Bâ, maksodda lan-jhâlân roma, Ka'. Posar, tako' dâggi' pan rembi', nyabu apa, Ka', Bu? Tako' dâggi' pan rembi' bâdâ orèng nyandhâ', dhâddhi mon jhâlânna èlegghâi èkosar ghâllu, insyaallah orèng nyandhâ' nèka ta' nangko. Sanèka, Lè'. Jelas? Kan sampè' salameddhân nèka penting, makè ro' man-kamman. È Jakarta bâdâ salameddhân nyamana salameddhân 7 bulanan. Mè' nyamana salameddhân 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ, Sorbhâjâ ènyamaè tingkepan. Apa tingkepan? Iyâ, iyâ, polana tabung malendhing ollèna kep-kepan, yâ. Talambâ, pèlèt betteng. Arapa nyamaè pèlèt betteng, yâ, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona petteng, yâ. Ènyamaè pèlèt kandung, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona tè. Ma' onèng, ma' onèng, yâ onèng, Bu. La, dhâddhi kaulâ ajunan nèka masalah takdir ketentuan Allah ampon ètolès è Lauhil Mahfuz. Bahkan jauh dâri sabellum kaulâ ajunan ècipta'aghi. Saamponna kaulâ ajunan bâdâ è kandungan 4 bulân, ètetteppaghi nasib kaulâ ajunan kalabân pastè. Lè mangkèn kaulâ ajunan tinggal ikhtiar, usaha. Ma'lè bi' Allah, sè bhâghus catetan èpapagghuna bhâghus, mon bâdâ takdir sè bhunten ta' bhâghus ompama mandhâr bi' Allah èobâ'â, sehingga kaulâ ajunan dâri dhunnya sampè' ka akhèrat pagghun dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân tandhâna orèng salamet nèka, nèka nè, mangkèn ketika sèdhâ pas kobhurân bâdâ sè adu'aaghi, nèka tandhâna salamet. Mangkana, ulama ketika khilaf, orèng sèdhâ nèka ca'èpon maca tahlil ta' dâpa'. Kan mangkèn bâdâ, tahlil ta' dâpa', kulhu ta' dâpa'. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Kaulâ tomanè telpon rèng Malaysia. Tad, dân kaulâ ngèssè'è pulsa, dâpa' èngghi. Ètèngghu HP bi' kaulâ, aèssè 50.000. Dâri Malaysia 50.000 pulsa èkèrèm ka Madhurâ dâpa'. Masa' kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân ta' dâpa'? Masa' pas malaèkat kala' ka pulsa? Mè' cè' sarana ghâllu. Kalau ada orang yang menyatakan bahwa ka orèng matè, ka kobhurân, ka makbara mangkèn nè, maca Fatihah ta' dâpa', maca Kulhu ta' dâpa', maca tahlil ta' dâpa', khilaf nèka è dâlem tello' parkara. Ulama sè adhâbu ta' dâpa', mon kaulâ bân sampèyan ta' èbâca ka attas kobhurânna. Mon èbâca ka attas kobhurânna kadhi mangkèn nèka, ulama sepakat sadhâjâ pamaosan nèka dâpa'. Amin, Allahumma. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Aponapa sebab? Dâlem kètab I'anatut Thalibin nèka bâdâ keterangan, Kanjeng Nabi nèka mangghi duwâ' kobhurân. Duwâ' kobhurân nèka èsèksa bi' Kanjeng Nabi pas èngalla'aghi pappana korma. Butong buwâ nèka kan maca tasbih ka Allah, kèng kaulâ ajunan ta' mèreng. Pappana korma nèka èsèbâ' bi' Kanjeng Nabi dhâddhi duwâ', pas ètaccekkaghi ka attas kobhurân, pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Salama pappana korma rèya ghi' odi', ghi' beccè', sèksana è dâlem kobhur èparèngan marghâ tasbihna, marghâ pappana korma maca tasbih, sehingga sè è dâlem kobhur nèka rèngan. Pappana korma è attas kobhurân, è dâlem kobhur sèksana rèngan. Napa-napa polè kaulâ ajunan manjheng nèngkong è attas kobhurân, pas è bâbâ ta' ollèya rahmat." Jhung dâpa'an. Amin, Allahumma. Amin. Yâ, kor nèngkong maca Yasin, mon nèngkong akemmè. Jhâ' mangkèn nèka kadhâng jhâman nèka mon ta' padâ bi' lambâ' ka èngghi. Mon mangkèn nèka ghulâ ka kobhurân, yâ bâsaghi bâdâ rèng ngajhi nyaman. Anèng orèng tadâ' karo nyèddhing bâdâ orèng negghu' cèthok, negghu' semmèn, negghu' lulu. Masih bâdâ rèng ngajhi, ternyata HP-na sè ngajhi. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Kèr-pèkkèr nyaman mangkèn zaman nèka la maju. Dhâddhi mon nyalaè sè ka kobhurân ta' tao ngajhi, la pas ka HP-na kala'. "Ya, Pak, lagi dingngaghi ngajhi dhibi', ta' tao kok." واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Ca'na emma' è dâlem kobhurân, nyaman kèya tang ana' sè ngajhi èko. Can malaèkat jhâ' por-pora colong jhâ' èko. Ajhi bânnè ana'na kakè ta' kèng marghâna kakè, jhâ' lambâ' karo aghâbâyâ ana' ta' mangajhi ana'. Mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan, bânnè karo bânnya' pottra, tapè pottra sè bânnya' bisa enga' ka rèng seppo ketika sèdhâ. Kadhi mangkèn, almarhumin almarhumat sè sèdhâ èentarè, pas èmaosè pamaosan è attas kobhurân, sadhâjâ nèka sè èmaos ghellâ' dâpa' dâlem kobhur. Amin, Allahumma. Mangkana ca'èpon ulama, kobhurân nèka mon èberse'en, bâdâ acara haul kadhi mangkèn, pas kobhurân èberse'en. Nèka butong buwân sè èberse'en nèka sè è arèng ètto, mon sè è attas kobhurân jhâ' berse'en. Mangkana kobhurân kan bâdâ butong buwân, sè bâdâ kembhâng-kembhâng. Apa-napa? Nènjhâ Kanjeng Nabi sè toman nanjhâkkaghi pappana korma. Ketika kobhurân è diattasna bâdâ butong buwân kembhâng ketika dissa', maka tasbihna tong buwân nèka ka dâlem nèka nyerrep, sehingga sè è dâlem kobhur sè èsèksa nèka èparèngan sareng Allah. Mangkana sènga' mon sampèyan andi' kobhurân, kobhurân nèka menta-mennè. Sè nèka-nèka jhâ' pas tanemmè bhungkana jhâtè. Bhungkar kobhurân lagi. Bhâng-kembhângan, apa-napa sebab selama bâdâ butong buwân sè odi', maka dâri tasbihna nèka sè è dâlem kobhur bhâkal bi' Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', ulama mon bâdâ adhâbu ta' dâpa' pamaosan ka orèng sèdhâ, ta' dâpa' pamaosan ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, nèka mon sè maos bânnè pottrana, mon sè maos pottrana dâpa'. Ka rèng seppo nèka ta' osa khosos, Bi. Sampèyan maca Qur'an, maca Yasin, ta' osa khosos. Mon ka rèng towa nèka aghili. Mangkèn, bhâghellâ' sampèyan maca tahlil, bhâghellâ' sampèyan maca shalawat nariyah, bhâghellâ' sampèyan maca shalawat, bhâghellâ' sampèyan maos pamaosan sè saè. Maka sadhâjâ pamaosna panjhennengngan sè èmaos ghellâ', nèka ka rèng seppona panjhennengngan aghili. Amin, Allahumma. Ta' osa khosos ka rèng towa. Sampèyan nèka ta' osa nengghâ' pangajiân, entar ka kanto mangkèn nèka lho. Pas maca Fatihah nga' ghellâ', maca tahlil nga' ghellâ'. Maka sadhâjâ ghânjhârânna salaèn èkèrèmmaghi la ka Bhuju' Ranti bân sadhâjâ makhluk è kanto, ghânjhârânna èbâghili ka rèng seppona sampèyan. Mangkana sampèyan nèka mangkèn sè palèng ontong sampèyan nèka. Tanto, ghir nèka mangkèn rèpot, ghi' atana', ghi' ngojhâng kèyaè, ghi' marè tentero. Sampèyan kan bhunten. Tinggal toju', ghi' èberri'i berkat, èberri'i aèng, dhusana rèng seppona sampèyan ètarèma. Mangkana ta' osa nengghâ' pangajiân, entar ka pangajiânna orèng ghâi. Modhâlla tadâ' ghânjhârânna padâ, ghi. Kèng sè rogi kèyaè, nèka ta' èonjhâng kèya, Mas. Sakèng dhâri bhâghussa. Mangkana, èkèrèmmaghi dâ' ka Bhuju' Ranti bân sadhâjâ makbara, èkèrèmmaghi ka rèng seppona panjhennengngan, karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid," tapè bi ghairi ayyanqusa ajra fa'ilih, tanpa ngorangè ghânjhârânna sampèyan. Sampèyan ollè ghânjhârân, ka rèng seppona ghânjhârânna èpaghili, ka kobhurân ghânjhârânna ghi' èpadâpa', samporna ta' samporna? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sè nomer tello', ulama sè adhâbu ta' dâpa' nèka, termasuk Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa', mon bâdâ orèng atahlil, mon bâdâ orèng maca Fatihah, maca Qur'an, pas ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, ulama nèka sepakat dâpa'. Raudhatul Muta'allimin kan ètotop bân du'a tok, ta' ghi? Mon ètotop bân du'a, dâpa', Bi. Dhâddhi mon orèng bâdâ ngoca' ta' dâpa', berarti nèka kèng ta' ngartè. Karna Imam Syafi'i sè adhâbu ta' dâpa' nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop bân du'a dhâggi' sadhâjâ ghânjhârân ghellâ' ka bângaseppo dâpa'. Mangkana panjhennengngan mon maos Yasin malem Jum'at è compo', mon maca Kulhu è roko' compo', marèna nèka sampèyan du'a. Ta', dhân ghulâ sè adu'a ta' onèng ta' apal. Mon ta' bisa adu'a ca' Arab, makè ca' Madhurâ padâ. Angka' tanangnga marè maca Yasin, Pangèran. Palèng cè' ta' tao, Nabi. La pamèrèng kodhungnga malè temmo jhâ' ta' tao bi' malaèkat. Kapan marè sènè ka pahangka', Pangèran. Dhân ghulâ sè maca Yasin ghellâ' ka sè ngèrèmmaghina ka embu', ka ghutè, ka majhâdhi', ka empa'. Padâ bâ'aghi, sènga' lho. Iyâ, bi' malaèkat ècontem sampèyan. Ta' osa bherri'i sènga', Bu. Padâ bâ'aghi, Pangèran, ya Allah, padâ bâ'aghi nèka kèrèmmaghi. Nèka napa èngghi? Dâpa', dâpa' èngghi. Padâ sampèyan ta' tao sè adu'aa, maca'aghi istighfar, boy. Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya. Nèka makè ta' èkèddhung kalabân du'a, langsung èsapora rèng seppona sampèyan. Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Mon bapa' ngetthok sè dâpa' omor. Mon embu' padâ matè, tambâi. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Majhâdhi' matè kèya, tello'. Sebbhut nyamana ma' lè noro'. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari, astaghfirullah. Ajiyâ mon èbâlâi mahèlâ ghellâ' rèng talambâr. Ongghuwân rè, Bu. Makè 15 la bâca kabbhi, ajiyâ. Dâpa' adâ' ta' dâpa'? Sadhâjâ pamaosan dâpa'. Mangkana lambâ' bângaseppo kaulâ ajunan kadhârina ngastètè. Lambâ' nèka èdhâbuwâghi, setiap malem Jum'at bângaseppo nèka molè ka roma, neng-enneng è adâ'na roma. Neng-enneng è trep-tebbhân. Mangkana lambâ' bângaseppo kaulâ ajunan kan messen, "Sènga', Cong, mon malem Jum'at jhâ' akemmèyan è trep-tebbhân." Bâdâ sanèka è talambâ', ghi. Mon malem, anapa mè' ta' èbâghi akemmè è trep-tebbhân? Polana bângaseppo nèka mon malem Jum'at molè neng-enneng è trep-tebbhân. Dhâddhi mon akemmè tako' teppa' ka emba sè molè. Èngghi. Lambâ' kan biyasa akemmè è adâ'na roma è trep-tebbhân, ta' èngghi? Ta' rèng mangkèn bâdâ lampu todus, Bu. Jhâ' lambâ' lampu nettèng bâdâ è dâlem roma rowa. Kapan kol 8 kan akemmè tako' sè terro ka budina roma, pas ngibâ cerrèng bân gendhing adâ' roma. Atolè tadâ' orèng, atolè tadâ' orèng, ser, ser, ser. Pan ollè samènggu, pas biru è adâ' roma. Bânnè kembhâng sè tombu biru, jâ, Bu. Kèng bân malem èkemmè ètto. È Bhângkalan, Bu, è Bhângkalan. È kanto insyaallah ta' kèra bhidhâ. Mangkana lambâ' nèka mon malem Jum'at, sènga' jhâ' ampo akemmèyan è aponapa? Bângaseppo palèman, ghâjâ' bân ngastètè rèng lambâ'. Èngghi napa èngghi? Messen polè, sènga', Na', mon lem Jum'at bâdâ orèng, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi. Sè lekko jâ kopi, Ka'. Sè ennèng rèya. Yâ, mon sè lekko tadâ', makè sè ennèng ngènom. Sodako, lambâ'. Lambâ' nèka orèng nèka ringan sodako. Lambâ' nèka orèng malarat, kèng atè lambâ'. Èngghi napa èngghi? Pas kaolemman, tettel ta' èabi'. Yâ, Bu, rebbhâna embu'. Bâjit ta' èkakan. Yâ, Bi', rebbhâna bapa'. Mangkèn ta' osa tettel bân bâjit, nasè' ta' èabi' sè malem. Haram è kulkas, tè. Jân soghi mangkèn, kèng ajâna sajân cercer. Cercer jâ cerrè' du kalè, Bu. Kabbhi mangkèn nèka, nèka nunju'aghi akhir zaman, bi' Allah dhunnya kaulâ ajunan mangkèn nèka la ta' laèn. Kèng kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka atè sè laèn. Arè' berri' molaè ta' patè osom, entar kon bâlâ, tadâ'. Kaulâ ghi' enga' lambâ' ghi' kènè', kaulâ nèka bi' emba èghibâ entar kon majâdhi', èghibâ kon emba. Adhu, adhu, jhâu. Lambâ' nèka andi' jhâghung, pas andi' bâlâ è rampènan, èntarèn. Èngghi napa èngghi? Andi' kacang lambâ' nèka, pas andi' majâdhi' bâdâ è ombun, èntarè. Adhârât andi' sepèda, mangkèn sepèda andi' tongèdhâng. È kamma bâdâ entar kon majâdhi' mangkèn? Dâ' è kamma bâdâ entar jhâghung mangkèn? Pas kacang bânnya' mangkèn. Ta' molè ètebbhâssaghi è sabâ, Ka'. Zaman mangkèn nèka sajân mora, kèng bi' Allah kualitassa kaulâ bân sampèyan sajân dhiddhi'. Lambâ' nèka kaulâ bân sampèyan nèka, bâkto nèka bânnya' kalakowan, ghi' lagghu nyarè kaju, ghi' ngangko' aèng, ghi' nyellip, ghi' noto', abâ-kombâ kalèkè. Kèng kalakowan bhâghus bisa kabbhi, narap-tapaghi lambâ' nèka bisa, entar kon bâlâ bisa. Mangkèn ghu bâdâ lako. Nyarè kaju, bâdâ LPG mangkèn. Aèng, ta' osa angko'. Èyapaghi Kiai Haji Sanyo. Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sibel, lamun. Kèng mangkèn makè tadâ' lako. Saarè nèka sakejjhâ'. Ro-moro la ètemmo dhuhur. Ro-moro la ètemmo asar. Lambâ' ka dhuhur nèka abit, Ka', èngghi ghi' ngalè tengghâng. Dâpa' ka roma ghi' ècacca, jhâghungnga ghi' èghilis. Kèng coma bâkto nèka barokah. Ponapa sabâbbhâ? Ibâdâ dâ' ka Allah kaulâ ajunan sajân ènthèng. Mangkana dâlem kètab Abi Jamrah èdhâbuwâghi, "La taqumus sa'ah hatta yataqarabaz zaman." Kiamat nèka ta' kèra terjadi sampè' zaman nèka aromasa pandâ'. Jhâ' bâri' Jum'at lagghu' la Jum'at polè. Èngghi napa èngghi? Cè' lekkas samangkèn nèka tandhâna kiamat. Mandhâr kaulâ ajunan bi' Allah, meskipun bâdâ è akhir zaman, mandhâr kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalametta. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ ajunan sareng Allah èraksa'a dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl dhunnya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalametta. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir èdu'aaghina mandhâr dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin. Nèka okoran, Ka'. Orèng nèka mon la sèttong husnul khotimah, enga' napa dhusana kaulâ ajunan pagghun sowarghâ. Amin. Enga' napa kaulâ bân sampèyan alako dhusa, kèng mon iman cekka' ghi' terrosa sowarghâ. Amin. Kèng makè kaulâ bân sampèyan bhâghus mangkèn, makè kaulâ bân sampèyan saè mangkèn, kèng mon iman ta' èghibâ matè, calaka kaulâ bân sampèyan. Mangkana sè èkatako' nèka, mon karo kèng masalah abhâjâng tahajjud, sèra sè ta' bisa, Ka'? Karo kèng ngajhi, sèra sè ta' bisa? Asodako, kabbhi bisa, bâ' bisa istiqomah. Nèka sè ta' bisa kabbhi orèng. Mon karo kèng ngajhi, nangghâ' pangajiân, bisa kabbhi orèng. Kèng sè bisa ngajhi bân arè enga' sampèyan nèka orèng lo' kabbhi bisa, tè. Mangkana asokkor ka Allah sampèyan nèka bisa ngajhi bân arè, Bu. Tèghâl jhâ' ambu, terrossaghi torè jâgâ kalompo' ka'dinto. Kaulâ bân sampèyan ketika istiqomah è dâlem kasaèan, Allah sè ajamin kaulâ panjhennengngan bhâkal husnul khotimah. Mandhâr bi' Allah ta' èobâ polè kaulâ ajunan. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir nèka bi' Allah èpasalamet dhunnya akhèrat. Mandhâr apolong è sowarghâna Allah bi' kèngan polè. Abhâreng para kiyaè, amin. Abhâreng para ghuru, amin. Bân na' poto kaulâ ajunan mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè saè. Sehingga kaulâ sareng ajunan èjâgâ saè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat, bân èpadhâddhi orèng salamet tekka hajhât, bân mandhâr kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng sè kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Nampa', bâktona ghi' bhâreng. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a, mandhâr bi' Allah èpatamba omor sè barokah sadhâjâ. Mandhâr bi' Allah ghi' èpasempata atobhât dhâri sadhâjâ dhusa. Bân mandhâr bi' Allah ghi' èpabiyasa along-molong kalakowan-kalakowan bhâghus. Sehingga bilâ saos kaulâ ajunan abâli ka Allah dhâlem kabâdâ'ân ongghu-ongghu siap bân èpadhâddhi orèng sè salamet. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى حضرة الروح Bhuju' Ranti وإلى جميع أرواح في هذه المقابر وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النيران وعتقا لهم من النيران وحجابا لهم من النيران وسترا لهم من النيران وبراءة لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعل آخر كلامنا من قول لا إله إلا الله يا الله. اللهم ارحمنا إذا صرنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا وصاروا من أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة أسرار الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.